It's hard to concentrate. I cannot sleep. So many of my colleagues either cannot sleep. The pain is unbearable. You see, as details of this horrific incident, you know, kept pouring in, the grim reality of this tragedy hits different. Huh? This is so sad, I cannot sleep. Hey, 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 my people, how una dey now? I don come again with another story, with another gist o. Una know say time gist no dey carry last. As matter dey fall enter my space, my table, na so I dey carry am dey come. My country people, una don see matter, wahala don full everywhere. Area don cast, my people. Hi, chai, my people. Una see this tragedy wey don befall, eh? Wey don fall, so don cause many things. My people, una hear from Yul Edochie's brother, Yul elder brother wey dem dey call Leek Edochie. My country people, no be small matter o. This e brother, e don use this media come out now, come still give am woto woto to Yul Edochie. My people, una know say ever since the demise of, you know, five Nollywood, I must say, actors and crew, must say like that. So my people, una know the top one, na wey be Junior Pope. Since him pass on, my people, we dey see the rest Nollywood, you know, actors and actress, dem dey carry for their, you know, some wey get verified Instagram, their Instagram, you know, their social media handle, dem dey put, you know, rest in peace, you know, dem dey give condolence to, you know, the family or Junior Pope. But Yul Edochie has refused. E just be like say na stone. Unto be say, my people, e get enmity for this guy. And I know say this guy, for the time wey him dey life, this Junior Pope, he na person wey just stand by me say, ah, that right for this, we don't accept it. Polygamist is not a thing. And I know say the kind of set of people wey Junior Pope dey follow, na one man to one wife na dey be. Una see like E-Money wey take do Godfather, all those people wey dey around am. And this guy was one person that was lovable, was likable in the industry. My people, una see Leek brother wey dem dey call, I say Leek, Yul brother wey dem dey call Leek. Una see am wey e don come out, come give am woto woto to Yul Edochie. You preach Christianity, you preach faith. What is going on? See your one of your own go down. What are you doing? Because of enmity wey you get, say those one advise you say, bro, wetin you wan do no be the right thing. At least you fit knack comot. Food wey everybody dey chop, dey drop down. E reach your time, you say you wan carry plate, you wan carry the food, carry plate. My people, una dey see matter. Na im make Leek come out now, come talk say it's better to be alive than dead. Hey, chai, my country people. See matter, come give am woto woto to e brother, come let am know say this is not the best life you are living. You just dey live life say, ah, na only you wan dey. You see this guy, na Ikpeme, people dey wey dey talk about am. People dey wey dey talk say, ah, no, no be Junior Pope for go. People dey, you know, dey mourn and people dey, you know, dey console the family. Dey try to one place or not. But your own, how e go be? Because why? You don live reckless life. You just dey live bad life. You need to change of it. All the evil wey you dey do, you need to stop am. Even the ones wey you don do May, when she keep quiet, she no talk. One day, one day, you go see am for body. My people, una dey see matter, una dey see reality wey don become fact. But una trust una guy Yul Edochie now, e go pretend say all is okay, all is fine, he is doing okay. But no matter anything, dem say na two things dem no dey do enmity for, for death and pikin. You no need to do the enemy for person wey don go, because na you know wetin you dey keep enmity for. My country people, wahala, dey say e no dey finish. My people, na im make e brother Leek now don talk say it is good to live a good life. Drop a good legacy so that when you are gone, people will have something to talk about. Definitely, I know it is painful, but this guy, Junior Pope, now as his brother talk and say, the children now, people will say, ah, no, your father was a, he dropped a good legacy. Wetin people go talk about you? Because we no go live for this life forever. One day, anything fit happen. My country people, una dey see matter. The brother come give am to Yul woto woto. And the way Yul take heart for all this matter, e no heart well, because ever since then, now people dey throw, you know, dey show concern, dey show one way or the other. Who fit come out for a platform, who fit do anything, you feel relaxed, you feel unbothered, you feel say the thing no do you anything. And this was one of your colleagues. Because of your marriage saga or whatever wey happen for your marriage, because say this guy talk put say, bro, you no suppose treat this woman like this. This woman has been with you in thick and, you understand, when things was good, when things was bad, this woman has been with you. Why you come be say now you come see Ekwensu wey you carry now, you come say men no be one. This men don suffer follow you. This men na woman wey believe in your dream. Na im wey follow you build. E just be like when this Junior Pope, e no get anything wey meet this woman, but the woman stood by him. They gather build. See them now, see mansion wey they just build last year, eh? Wey they just enter now, wey they call payment the man wey no enjoy. You understand? My people, no be small thing. The brother leak give am, eh? He give am woto woto to Yul Edochie o, because it's not everybody that will accept everything. You understand? Una know say this brother leak, he no dey take class, and una know say leak, he no like wetin no good. Leak no like wetin no good at all at all. Once it's straight, it's straight. Na make una see am say all the friendship na leak be one person wey men no dey play with. Na one person wey no still dey play with me. Na one person wey still dey support me up to date. Whether your head stand o, whether your head no stand o, this man is still straight. And na one person wey dey talk true from day one. Na one person wey believe say yes, say wetin him brother do, Yul Edochie, na wrong thing. And anytime wey e take see say Yul Edochie dey do wrong, una dey see this man say e go come out, e come interfere, e come talk one or two things. My people, una dey see matter. Leak don come give am woto woto, come give am you say nobody will live forever. But your attitude towards Junior Pope is a wrong one. And your attitude wey you still dey do towards May up till now, say when May don still let you say do your own, make you leave am, you still dey disturb this man. It is bad. My country people, una dey see matter. Una dey see say this yo no be small thing. Say even when they come out, they say im get a church. We no know which one, because Bible say in the end time, say many shall call on my name. They go do deliverance by my name, but no be me get the power wey they dey use. Definitely, things are happening, and you now, na man wey dey find daily bread, e go use any means, anything. If tomorrow now say na wetin they call am, babalawo just dey work now, Yul Edochie will jump on the trend. E go still do am because the guy dey look for this thing tomorrow. No dey see everybody dey shed tears, see everybody dey mourn. See how cool you are, like nothing happen. My country people, una dey see am. Na im make him brother come give am woto woto, and everybody is clapping say you no let your own settle because your own go worst. My country people, before I go continue, make I greet my correct correct people wey dey the house. How una dey, my people? Una, I greet una according to una time and location. Una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where una dey watch me by una time. If today na una first time una dey come across my channel, or una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una do me favor, make una hit on the subscribe button, put on the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to come across my channel. My returning G twale twale for now. Una know say I no take una love for granted o. As una dey support me, na so better better thing go dey follow una. My people, make una no forget o, make una continue to dey share this video to una village people, to una community, to una all una social media handle, and make una no forget to like as well. Make una let me know for the comment section what una think about this matter. When your elder brother don come give am woto woto to you, how your heart and the attitude he respond to this Junior Pope kpeme, and the way e still take dey hard to me, make una let me know for the comment section, and I go dey there make we gist am together. My people, as I first talk am, make una no forget to share this video, make una no forget to like as well. Oh yeah, now make we jam body for the comment section, make we tori o, because aproko e no dey finish. Of course, now we dey here, una trust me, na time gist dey give am correct as e dey be. I no dey go anywhere, I stand still. Na correct matter I dey throw away for here, correct celebrity matter, correct matter wey just dey go viral. Come find out for here, you go see am. My people, make una stay safe. I go see all of una jejely, correctly, and in a good head and in a good mood for my next upload. Make una stay safe, my country people. Una bye bye o.